Zov video mus lawm tsis muab neeg pom thiab tsis nco nyob video li no ces los saib daim video ntawm no yog ib vib thi thiab kuj yog ib qho uas yuav ua rau peb tso video mus lawm tsis muab neeg pom thiab yuav ua rau peb raug pis kam ua heev heev tshaj plaws na. Xws li tus phooj ywg ntawm no tshooj TikTok nws yuav pem npas xis xuaj tuas lawm ces thaum nws tso video thaum peb tshooj TikTok tawm zoo li ntawm no na. Qhov ntawm no nws tsis yog dab tsi os, nws tsis yog nws tsis muaj video na yom, yog nws muab nws tshooj TikTok ntawm no tab pem TikTok xuaj tuas lawm. Ces thaum zoo li no ces peb tso video mus los tsis tshua muaj neeg pom thiab yuav rau peb tshooj TikTok ntawm no tsis tshua muaj neeg yuav los txawm peb na yom. Ces yuav ua cas thiaj li paub hais tias peb tshooj TikTok ho puas zoo li ntawd thiab vib thi mus saib thiab vib thi yuav mus pis lub puj ntawd thiab nej muab lub puj ntawd pawj lawm ces nej tshooj TikTok yuav zoo li ntawd na. Ces nkag mus rau saum peb khib puag saum no, ces mus rau tom tab qhaj TikTok, nkag mus rau ntawm kab ntawd tias Setting and Privacy, ces nkag los rau tom no. Ces thaum nej los txog rau tom tab qhaj TikTok tom no lawm no ces mus rau kab ntawv ntawm no na, kab ntawv Privacy tias muab ntsuj phau ntawm no. Thaum txog li ntawm no lawm no ces xav kom nej ua tib zoo saib li ntawm no na. Kab ntawv uas nej muab pawj ntawm no lawm no ces xws li tias kab ntawv puag saum xub thawj saum no yom. Kab ntawv ntawm no na, kab ntawv tias private account yom. Thaum nej muab lub puj ntawm no nws pawj lawm, thaum yog tias nej muab puj ntawm no nws pawj lawm ces nej yuav tsum tau muab pis ruaj na. Yog tias nej muab lub puj ntawm no nws pawj lawm no ces nej tshooj TikTok yuav zoo tus phooj ywg tshooj puag ta, ces yuav rau tsis muaj neeg pom nej cov video li, ces yuav rau tsis muaj neeg yuav los tiv tam peb thiab peb tso video mus lawm los yuav tsis tshua pawj kam ua heev thiab tsis muaj neeg pom peb cov video npaum li cas na. Ces yuav tsum tau muab pis li ntawm no cia tsis txhob pawj li na lub puj ntawm no na, yog xav video thiab kom tso video mus lawm kom nco nyob video thiab TikTok pawj kam ua heev rau peb tshooj TikTok ces yuav tsum tau muab pis ruaj na. Ces tag ntawd lawm los rau ob kab ntawv hauv qab hauv no, kab ntawv tias suggest your account to other. Ntawm no no ces yog ib qho uas nej nam peb tshooj TikTok ntawm no rau lwm tus. Yog tias nej xav phawb puj tiv tam ces pawj cov puj ntawm no kom tag na, xws li tias peb lub puj ntawm no, los yog tias kab ntawv ntawm no yog ib qho uas nej nam peb tshooj TikTok li tias thaum peb pawj cov puj ntawm no lawm ces yuav rau TikTok yuav paub hais tias yuav nej nam peb tshooj TikTok ntawm no rau peb cov phooj ywg, yuav rau lawv pom peb tshooj TikTok ces lawv yuav los raws thiab yuav los txawm peb tau yam yooj yim. Ob lub puj ntawm no los yuav tsum tau muab pawj tib yam nkaus thiab na. Nej ua raws li kuv pawj ntawm no yom. Yog tias nej xav phawb puj tiv tam yam yooj yim no ces los pawj cov puj ntawm no yom. Tag ntawd lawm ces los rau hauv ib, kuv yuav qhia qhov ntawm no thiab, xws li tias qhov comment ntawm no, comment yog ib qho tseem ceeb thiab na. Thaum nej mus comment rau lwm tus tsis txhob comment phem phem thiab. Lub puj comment ntawm no nej tsum tau muab pawj thiab yog thaum lawv comment rau nej cov video lawm no ces yuav rau TikTok pawj kam ua heev rau peb daim video ntawd thiab yuav nam xoo mus rau lwm tus thiab yuav rau nco nyob video na. Ces yog tias nej pawj tsis tau lub puj comment ntawm no thiab no ces yuav tau kev khaiv ruaj na thiab yom. Ok, ces nws tsuas tag li ntawm no lawm xwb. Yog tias nej xav paub tias nej tshooj TikTok ho puas zoo li ntawd no ces los saib ntawm no na. Yog tias nej muab lub puj ntawm pawj lawm ces tsum tau muab pis ruaj yom. Vam tias daim video ntawm no yuav pab tau rau nej na. Yog tias nej tshooj TikTok zoo li ntawd no ces yuav tau kev khaiv ruaj zoo li ntawm no na yom. Thaum kawg no tsis txhob nco qab qhov kom like, kom share thiab kom tiv tam pub rau kuv tab los Nuj Sua thiab os.